Lo, sabihin mo ako mamaya kapag nagsho-show, parang show drop si Crack ha. Okay. Show drop, Tapos show drop, show drop. ready dot. Basta sa middle stop nila sa naka-load. O kaya wing stop. Pwede, edi kung ganun, pwedeng wag ka na Basta mag-gore pag, niya. basta pag pina-order. Wing J, Wing J. Huli. Overload, Jay. Ayun na, shot, Jay. Shot. No. Hello! Circle doy. Sport! Early. Pasok back. Pinaulo ko pre. Pinasok ko. Quick slip middle. Loss ready. Ba, naman Triangle ito. to. Wala eh. Hindi sa loss eh. Huli. Pangit. Pangit yan, pangit. Sa akin yan, sa akin yan. Hindi. Punta ka muna ng punta ka muna ng, kapag ipapa-quick slip ka, punta ka muna dito sa top key. Tapos saka ka gumalaw. Gago. Sa padoy. Kasi, para ina-expect niya kasi kagad na mag-ano kay. Wala. Kicking sila. Circle mo doy. Nag-rotate na sila. Nag-rotate. Nakas. Ilang. Ang! Pang! Turn left. Lagi Ah. kapag pinapa-quick slip ka, antayin ikaw na lang antayin mo si Baldo na lang. Humble mag-top key muna. Sige. Mas maganda kasi talaga. Kakat. Uli yun. Minsan hindi kagad Zone. binibigay kapag nakuha yung cut. Zone. Hindi, lagi. I got my nuts. Wala na. Play my cut na lang. Inside right. Follow. Inside right. Minidi gago. Uy, akin yan, James. Middle stop loss. L2 oh. Open. Yun lang. Agad. Di makaboard, doy! Too fast. Money. Too fast. Wala. Tupas ba? Nakalo. Close, too fast. Shit, ako pala. Wala na. IMB. Wala. 5 seconds, 4. Bail mo na. Yes, sir. Circle doy. Hatin pa rin. Fast forward, boy. Gago! Pala. Pre, I'm trying to fade it to Nice ball, Neb. Nice foul nib ah. Following. No zone. Huli ka na, doy. Dunking man. King Guard! Ay! DG to doy. I'm here. DG. Isa DF. Down ka muna. Wala na. Nice try. Wala na. Daily page. Rotate niya si Crack kapag nag-down siya. Yeah. Ay, si Crack. Si Dan. Yeah. Slip. Big body. Gago. Kain. Kain. Yun lang. Sige, si titira. Wala. Pang! Rap. Stay on drops. Switch and drops. Early. Sobra. Nice shot, best. Genga. Baba na, guys. Gago ka. Oh, pangino mo. Ano ka, bro? Uy, ako po. Dalawa Okay, na. Agad ah. Ulit to, sundot. Switch tayo. Pwede tayo mag-switch. Okay, switch tayo. Palit na ulit. Balik. Off ball. Miss Uli DJ. to eh. Nice one, boys. Nice one. Ay, sundoy. Early cuts. Got it. Switch. Hello. Wala doy. Circle doy. Bang!
Prop follow, pretzel. Touch Cornelos, go. Pwede sa akin. Board natin. Ay, Nice shot, oy. shot, Romel. Hoy, nagiging SG na ulit ah. Nice, Oh, nice one. Nice shot. Nice Nice shot. shot, boy. Yan! Pre. Stigads na today. Worth it yung mga pagising na maaga. Triangle side right, triangle side right. Got my cut loss. Okay, wag mo na ano yun. Kings. Gadoy. Wala na yan. This Nice. one. Nice 50. Nice 50, pretzel. Hindi niya mapasa, bro. I'm playing the lane. 50. Nagpalit ng buhok to si ano. Rap. Jeff. Oh, Go, My name is go. Jeff. Overload CJ. Lost cut. Go. Nice one. Nice. banking forward. Patay. Pasok. Bakit hindi agad tumatakbo yung player? Big body mo to. Rap, pretzel. Go down. Shot, boy. Shot. B. Tara. Hoy, bawi lang. May ka na magdiretso down, ano, Baldo. Pag, ano na, nababantayan na yung rap ko. Okay. Safety lang yan. Wala. Ulit. Sundoy. 3 seconds. Punta ako sa likod. Ay. Circle. Rotate. Okay. PG ako. Dito. Switch. Yeah, switch. Dito, Days. Jump it. Circle doy. Circle doy. Nice one. Na-worm ko pa. Naku po. Oh! Pangangit. Patong bato mo. Hello. Swerte King side left, obay. Rinig ka. Off ball. Wala. Dumuro. Di dumikit. Good. Anti bro. Kailangan talaga yung L2. Lost wing stop. Right. Cut CJ. Ikaw. Team. Wala ko pin. Ako Nice po. board, Jing. Pa. Wait lang, boy. Off lock sa akin. Pinauload. Lamang tayo sa boards eh. Oh. Yung mga board yung mga... Overload loss. Diba niya? Uy, CJ. Maga. Sige lang. Ay, okay ng inang pangit ng layo. Anak. Nice try. Akan ba? Hindi natin. Malas naman na. Ilang nib. Kuha naman eh. Screen mo ba? Rap. So, Nice. Nice shot. Abuse nga natin money mamaya pag inbound. Sige, boy. No stress. Dito best. Midi right. Layo. Titira. Layo. Sukata. Circle doy. tira mo. Nice one. Nice run loss. Kay CJ dapat eh. Yun nga, Ilang, squad, ilang squad. doy. Nandun na CL. Switch Baldo. Wala na. Huli. Pinaram-ram ah. Nice shot, boy. I-check na dapat. 10. I-check yan, promise. Di lang na... Hindi papakita. Kakat. Never mind. Okay. Wala. Dito. Nice Nice foul, pre. foul. Hindi ko ma-foul. Okay lang. Nag-rotate ako. Ready na nga ako sa show sa'yo, pretzel. Ang ina mo. Oh, nag-rotate ako triangle dun. Kahit malayo. Kings, pare. Wala. Ladoy.
Triangle. Yes. Fancy. What? Uy, wala. Rich yun ah. Ay, hindi. Wala. Covered lahat naman natin. Ano ba yun? Dos. Turn switch. Rap. Never mind. Dito tumawag ba sa akin? Oo. Dini, si Udini. Meron. Oh. Wala, ang sabi ko, Doy, lakas. Pwede tumahan niya, James. Lang. Money. Go, money. Nice! Huli! Miga pa. Ikaw tatawag doon, James ha. Pag nakita mo pwedeng open yung paint. Ay, pag nakita mo open nakita yung mo paint. tulog si Al. tawag niya. Oo. Si Al yung titignan mo doon. Switch. Hyper. Balik. Nice. Wala, Doy. Uy, grabe ka naman. Trickle. Square. Trickle. Wala. Wait lang, Dos. Hindi lang. Starter eh. Wait, mabagal. Natin. Take Meron Pwede na. Uy, gago, no. Boot ang pangit. Sige, dito ako. Dito kayo. Baba ka na. Dito na ako agad. Fuck. Akin. Ayun na. Good boy. Nako. Ano gagawin mo dun? Bablock mo yung ano? Eh. Down. Lumadrop. Jay, ready cut, Jay. Corner shoot siya. Jay, ready cut. Go, Jay. Low man. Ang ina mo. Hindi, dito ako. Ba't mo dito ako kaliwa? Wala, pinili. Wala. Ana. Takbo na, Jay! Yeah. Ako ka, bibigyan ko, Jay. Tagel. Oh shit, sayang open na. Top key. Top kilos. Lost cut now. Okay, no. Nice one, Doy. Grabe, wala. Walang bantay. Pero shooting Wala eh. Nakawak ako sa square nun eh. Fox. Extra. Na-fall sa gig, Doy. Foul. Following boy. Hey, left. Tulog ako. Kala ko si ano yun. Nice Solid board. board. Kala ko si Dun. Triangle. Wala na. Freeboard pare. Ako. Tama na, best. Bonus. God, I'm saving his ass, bro. Oh my god. What 2 out of happened? 10. Oh my That's goodness. crazy. My bad. Bakit depensa, boy? Huli! Z. X. Aliw. NJ! More dit. Foul! X. X. Wala, pre. I tried to made in ano. Ulit. X. Yun na, X na. 6 seconds. Huli. X kasi na X, puking ng ina eh. Ang ina-foul ko pa. If I get an open midi doon, Tingin stats, Jay. hindi ka pinasa. Kasi hindi siya nag-midi. 2 Tatlo out pa. of 10. Yun na lang, tambak pa rin. Ready cut, pretzel. Ready cut lang, pretzel. Okay. Go. Topic Ang ina mo. Doon pala si Baldo sa gitna. Go. Hindi, binikat ko rin yun eh. Na... Cutter to burp. Nako, hops in na to. Si Apps talaga naglalaro. Saan lalaro talaga sa akin si Ops? Hops ano yan? Hops lock. Nice, di best! Nice. Bato doy. Ano naman kayong ano? Pasok na pare. Trickle. Nice board, James. Very late! Loko po! Doy, ano yan, Doy? Game 2 o continuation? Game 2. Game Money. Wala pang Game two. continuation. Mani. Wala, check ah. Meron. Uy. Bakit? Harap na. L2! Down. L2. Tinawagan nyo. Yung? This is crack. Gago.
Ano sabi? Hindi sumagot? Ba't ring half siya nag... Pero nagre-ring. Ayun na, timeout. Ay, hindi. Wala si Crack. Wala na sa leper. Sumagot na? Eh, di tuloy na to, Doy. Tuloy na yan, Doy. Asan daw? Stay paint ka. Eh, hindi. Pwede natin i-zone. Kaya huwag na. 3 seconds ako. Circle doy. Go, abot yun. Abot. Sige, sige. Stay paint. Never mind. I got scared. Dito. Box. Wala. Talong boy. Patres. Sige na. Please lang. Ayun na. Ayun, nag-cut. Nahuli. Hawak lang. Tira. Nice shot boy. Nice pass. Pretzel tuloy. Uy! Board ko sana yun. Huli. I got inbound. Hindi, iba na yan si Crack, no? Hindi naman ba? Depende. Kung error. Hindi ba niya pag error ko? SC na lang yan. Wala. Bang! Tara, extend na lang natin yung lead. Rap. Tamba na natin. Sana, pasok na. Ay, early pa rin. Early. Nice one, Jay. Bang! Bang! Naghanap ng cold zone sa pro-am ah. Midi. Circle. Nice stick. Open. Hey! Oh! Uy, go na. Puto. Utang yun ang score yan. Pasok. Ano? Tara, extend natin lead, boy. Rap. Nice One, shot, Uy. Jay. Let's go, doon. 14. Huli, oh. Okay, Jel. Sige, pabayaan mo na yan. Wala, gag. Uy! Ang ina mo. Jay. Triangle, oh. Patay! Circle. Ina mo, puro early. Nice take, bye. Tara. Doy, puro early doy. 16. Got right. Baka na-DP. Got right na. Ewan ko bro. Ulit. Huli. Hindi ko naman pinapalit yung ano. Press, baby. Aliw. Tres niya. Baby. Bakaw ah. Press niya pala. Tres. Ay, wala na, may shooting na eh. Baka ko Huli, na to. Doy. Hindi ulit. Down. Hindi, ama na, bigyan mo yan. Hindi makakabal yan. Bigyan mo. Rap. Venga. Sayo. Triangle. Take. Tira. Go, ano yun? Oo, ito naman. Nice one, James. Kill. X. Circle. Wala, Doy. Pinaul. Oh, good boy. Crooksy lang bumubuhay sa kanila, Doy, oh. Double screen, Neb. Okay, double Oo skin nga, left. dito practice ka na double screen. left. Doon ka. AI yan, doy. Lalo mo Nice. Hindi, practice lang. recognition, Neb. Lalo mo open lang si Neb. Ay, hindi. Puro double screen lang tayo ngayon. Kanina nga dapat mas maayos eh. Hindi Ito. sana nakakadami mong tirang open. Ito, double screen. Right. Drop J. Kabila J. Flip. Pwede na kagad siya mag-slip nun eh. Nice one, ay. I-quick slip mo pag nag-show si Jello. Hindi, ikaw na lang magsabi kasi ready quick sleep.
Agi ako kakol. Sanayin ko sarili ko. Double screen right. Corner switch. Flip. Triangle. Hey! 20. Tara, angatan pa natin. Double screen right ulit. Plus pop lang. Pop mo pa right ah. Tain mo ako. Amsid. Putang ina. Hiyay doy. Symbol. Wag. Hindi mo ako mag-set ng screen bago ko dumaan, gago. Hindi Alam mo, tama mag-set ka yan. na eh. Sige boy. Okay, dito. Left naman ma'am. Left na. Left. Double screen left. Oy, double screen ball to. Ay, dual screen left. Sorry. X. Wala. Lata. May ano ka, left side ka. Di lang kami dalawang ni Baldo. Hey! Huli! May tres Nag-block ako. gago. Nakablock ako! Ito ako sa screen doy. Neb, open cut pag papunta ka pa lang sa wing. Punta pa lang sa wing. Trouble do dito. Nagawa niya. Let's go boy. Nice try. Ano? Tangina, puro 10 lang yung points nila, pare. Dadatan ka. Nice, the best. Sure ka. Pasok sana kayo na, Ben. Pinigil ko rest. Weh! Tumulon gago. Tumulon. Pasok. Kalo titira eh. Tara, Baldo. Baldo. No double screen. Walang double screen. Rap pretzel. Tara. Tuloy yun. Ito ko lang 10 assist. Alang. Makakuha ka naman yan eh. Gago, 1 out of 11 lang rin si Yal. Na-broke na bigla. Rap ulit boy. Gago ito tumalon. Pero James. Uli gago ka. Hindi pala gago. Ako na agad, pre. Tiwala lang. Simple mo ba? Okay, sige. Wait, tumakbo naman ako ah. Hindi, call mo lang kaagad. Kala ko, sabi ko score James. Sir Keldoy. Ano, dapat ganyan. O, diba? Wala din. Tara, sayang oh. Hindi naman nasalo. Tara, kailangan natin PD. Okay. Bakit lang Kaya natin 30. Palis tayo gago. Pero 30 natin, 30. Rap pretzel. At least 25. Swansea. Triangle. Okay. 25 boards. Hold screen.
Keyboard. Kira mo na yan. Ay, pasok. Nakakaabot si Jeff 21. talaga. Huli. Sir, Huli. We used to be. Hey, bang! Wala, circle din. Ay, shit, di nakababa. Circle best. Wag. anak, bigay ko pretzel. Passes lang. Tara. Alam pa. Press na Goods lang. ba yung Isa stats? na lang, isa na lang. Isa na lang. Ramel, Ano? goods yung stats nito. Anong good? Oh, sa'yo, oo, gago. Wait, Ginagawa mga tatalunin isa mo pang si steal. SpongeBob, Doy. Gusto mo Oh, boy. magbibig. Hindi, smoty lang ako. 6 man na! 6 man, tangin na first 5, hello? Rap. Rap ulit. Down na. Pinoy. Tara, sayang ko. Ang 10 points. Rest lang kami ni Yel, oh. Ang malala, pre, si Yal may magandang depensa. Wala, maganda naman depensa ng SG mo nila. Hindi ka naman nagmumukha ng basura sa depensa. Hindi, tanga. Yung Oray Mines, may dumidepensa kay Yal na malakas. Akala ko basura yung depensa nila. Hindi. Kaya nga, kala ko Miguel. tatamaan mo na. Anak. Wala na. Passes. Huli na naman, Doy. Ang pangit naman ng call ni Idol. Ewan ko din, pre. Bakit ganun? Sakto lang yung takbo. Masyado ba nasa corner agad ba? Nagiging pangit yung pass. Gusto mo Jason Williams ko? Ubusin nila. Ramel. Huwag, tangin na. Board ko na to. Tira mo dyan. Bakal ko na isa. Screenshot. Screenshot ko na doy. Ano yung sa game 1? Lalaroin pa? Lalaro pa natin.